Hey friends, welcome back to Unboxing Naga. It's me, your friend Unboxing Naga. Friends, I'm back with another new content. Last video ke toh moi khan hotai ekta topic la opor ke discuss kuri thake, phone review la topic opor ke same same discuss kuri thake. Toh moi bhabise aki apni khan viewers khan toh etu content toh olop boring lagise naki koina moi aji nutun content toh apni khan karne ani dina ase. Toh etu nutun content ki la ase koile toh moi apni khan te top secret tips and tricks to earn money from Paytm. Aru kunuba through online earning kuribole interest ase koile toh etu video toh apni karne bishi important hobole ase. Aru etia tak kunuba toh niche ke question mark kurina thakibo ki Paytm para poisa toh kina kamabo, kunba dibo koina. Toh moi etu video ke apni karne along with evidence dikhai dibole ase. Toh video toh apni sai ase koile toh moi request kuro ki apni video toh skip nakurina sabi. Kile toh apni skip kurisile video toh nabuji jabo. Toh apni la hi loss hobo etu. Toh friends, aji la video toh bishi special ase. Kile koile etu video ke moi giveaway kuribole ase. Hoi, giveaway kuribole ase. Moi AirPods giveaway kuribole ase. Toh apni bi participate kuribole mon ase koile toh likes kuribi, share kuribi, comment kuribi. Toh friends, video start kuribo. Toh viewers, apni khan sob ke moi moi la phone screen te loi ahi ase. Toh moi la phone screen te dikha nishina moi Paytm ke click kurise. Etu piche ke moi moi la password ki set kurina thakise, etu toh dabai ase moi moi la account te login kuribole. Toh load hoise. Toh apni khan te poisa kamabole apni khan la Paytm account toh thakibo lage. Etu toh free para create kuribole pare. Apni nai koile toh YouTube ke saina kina khulibo koina apni create kuri lobi. Toh moi left phale direct kura nishina etu ke click kuri ase moi. Toh moi moi la account te login hoina ase. Toh etia moi apni khan ki dikhabole ase toh moi la cashback and offer etu dikhabole ase moi. Toh moi moi la cashback and offer click kurise. Toh moi la total cashback kiman earn hoise koile toh 1593 cashback paise moi Paytm para. Toh etia toh moi apni khan ke proof dikhai dibole ase, etu moi refer kurina earn kura la 100, 100, 100, 100 bishi bhag toh ena ase. Toh moi apni khan ke proof dikhai dise, apni khan bi try kuribole pare. Toh etu cashback point toh ki ase koile toh apni manu ke pay khan kura time ke etu time ke apni ke etu cashback point toh pai. Toh apni etu cashback point cholai na toh apni shopping khan kuribole pare. Toh next ke moi khan kotha kuribo refer and earn. Hoi, refer and earn la opor ke kotha kuribo. Toh moi arrow sign direct kurina ase etu WhatsApp toh etu ke share kuribo lage apni, apni la referral code toh. Kun Paytm nacholai tai ke share kuribi. Kile koile Paytm cholai dia manu ke share kurisile toh apni ke poisa napabo. Toh randomly moi etu manu ke share kurile ase moi, moi la contact pa. Toh moi share kuri ase, apni bi share kurile pare, apni la sathi khan hobi, apni la bhai bhoni hobi, apni jana manu ekjon ke apni la referral code toh share kuribi, Paytm kun nacholai tai khan te. Toh etia moi aro moi la Paytm la account te login kurile ase. Toh apni la referral code cholai na kunba Paytm download kurisile toh apni ke ekta message ahi jabo, apni la poisa redeem kurile koina. Toh apni etu poisa redeem kina kuribole toh apni apni la Paytm la account te ghusibo lage. Etu chike apni cashback and offer etu ke toh click kuribo lage. Toh etu ke click kurisile toh apni ke ekta option load hoi jabo. Toh tate activate my offer etu na pai jabo. Aro apni la referral code cholai na kunuba Paytm download kuri ase koile toh tai khan te request kuribo ki download kura time ke flight mode toh on off na kuribo koina. Kile koile apni on off kurise koile toh apni la link toh terminate hoi jabo, ena kura chike apni ke poisa toh napabo. Toh download kura time ke flight mode toh on off na kuribo lage. Toh moi la topic toh iman ke khotom hoi ase, aro etia moi discuss kurile toh giveaway la opor ke discuss kurile ase. Hoi, moi AirPod toh apni khan te giveaway kurile ase. Toh apni khan bi participate kuribi, likes kuribi, share kuribi, comment kuribi, aro winner toh after 2 weeks toh declare kuri dibo. Unboxing Naga ke support kuri thakibi. Aro friends, moi janai di ase ki apni khan la ekta likes aro comment aro subscribe pa toh moi ke next video banabole encourage kuri koina, inspire kuri koina. Toh hey friends, stay tuned. Kile koile moi notun video toh joldi anibo.